Laumālie ʻa houʻeiki pea lelei ʻa e Tonga kotoa pē. Mou meʻa mai he efiafi ko eni. ʻEtau polokalama fakamafola ʻo e efiafi ni, pea mo e lotu, pea mo e ʻānaua. ʻE hāʻele mai ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ʻo ʻafio hotau ngaahi loto fale. Kiate koe ʻoku meʻa mai, ʻe hoko ʻa e pōpoaki ʻo e efiafi ko eni ko ha fakalototoʻa kiate kitaua ʻi he lolotonga ʻo e fuʻu taimi faingataʻa ni. Ko ia ko e talitali lelei kiate kimoutolu hono kātoa, lava ke mou meʻa mai ʻi tapa ʻo e fonua ni pea pehē ki he ope. Pea ʻoku ʻi ai ʻa e fakatauange, hoko e maʻuʻanga kelesi ko eni ʻo fakafou mai heʻene folofola, ko ha maama ia pea ko ha tūhulu ke ne hanga ʻo tataki ʻetau fononga ʻoku fai pea mei taimi ki ʻitāniti. ʻOatu ʻa e fakaafe ke tau kau fakataha ʻi he lotu. ʻOtua ko ʻemau Tamai Fakahēvani ʻa e ʻAfiona, mau punou pea mo e loto hangamālie moʻoni ʻi ha toe faingamālie pehē ni kuo ke fakaʻatā ai kimautolu ke mau fanongo ai ʻa e folofola māʻoniʻoni ʻa e ʻAfiona. Mālō pē muʻa ʻa e tauhi ʻofa, pea mālō hoʻo tataki, pea mālō e tali lotu. Pea ko ha sino ia ʻiate kimautolu he faingamālie ni ke mau kau fakataha ʻi he lotu pea mo e hū ki he ʻAfiona. Ko ia ʻoku mau fakatauange Laumālie Māʻoniʻoni, fakaola hoʻo folofola, ʻamanaki ke fai hono tūtuuʻi. Pea ke tāpuekina e laumālie kotoa pē kuo nau meʻa mai he houa ni, lava ke hoko ʻa e pōpoaki ʻo e efiafi ni ko ha fakalototoʻa ia mo ha tāpuaki kiate kinautolu. Fai tāpuekina mai siʻa fāmili ʻoku ʻi ai ha faingataʻa, mole ha ʻofaʻanga he fonongaʻanga ʻo taimi. ʻOku mau hūfia mo lotua ʻa e nonga ʻa e ʻAfiona ke faʻofale pea fakanaunau ʻaki kinautolu. ʻI ai ha niʻihi ʻoku tākoto he mohenga ʻo e faingataʻa, ʻoku mau ui ki ho huafa ke ke mana ka mau mamata. ʻI ai ha niʻihi kuo nau loto foʻi ʻi he hulu faufaua ʻa e faingataʻa ʻo e moʻui ko eni. Ko ʻemau lotu ki he mālohi ʻo e ʻEiki ʻo e toetuʻu, ke fai hono fakatauʻatāinaʻi kinautolu pea mei he ngaahi tūkunga ʻo e moʻui ʻi he hala fononga ʻo taimi. Fakamolemoleʻi muʻa ʻemau ngaahi tōnounou kotoa pē, ka ke talia mai e lotu pea mo e hū ʻoku mau fai. Pau ʻe pehē te mau fiemālie ʻia Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Kole pē muʻa ke u fakatulou atu pea mo e ngaahi tuʻunga kotoa pē ʻoku totonu ke fai hono fakatapua, kae ʻatā ke u ngāueʻaki pē ha ngaahi lea faingofua ke ʻoatu ʻaki ʻa e folofola ʻo e efiafi ni. Pea ko hai ha loto ʻe taʻefiefia, neongo pē ʻoku tau ʻi ha tuʻunga, te u pehē ko e tuʻunga faingataʻa. ʻIa hangehangē kuo taʻepau ʻa e ʻapongipongi, ko e hā nai ʻa e meʻa ʻoku pukepuke ʻe he kahaʻu maʻau pea mo au? Pea neongo pē ngali ʻe pōpōʻuli ʻi heʻeta fakakaukau ʻa e tūkunga mo e hala fononga hota kahaʻu, ka ko e meʻa pē ʻoku ta fiefia ai, he ko e ʻOtua tatau ko ē ʻo e ʻaneafi, ko ia pē ʻoku tau kei tauhi ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni, pea pehē pē ʻo taʻengata. Pea ʻoku makatuʻunga ai ʻa e fiefia ʻi ha toe maʻu ha faingamālie peheni, ke u kau atu ai pea mo hoku kaungā ngāue ʻi hono pātoloaki ʻa e folofola māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua, ke hoko ia ko ha fakamaama, hoko ia ko ha maʻunga tāpuaki pea fai ai hotau fakaivia, koeʻuhi ko e tūkunga ʻoku ʻi ai hota māmani ʻi he ngaahi ʻaho ni. Fakakaukau ʻoku ou fokotuʻu ke fai pea mei ai haʻatau tokoni fakalaumālie ʻi he efiafi ni. ʻOku ou tui ko e fakakaukau kuo tau angamaheni pē ki ai, ka ʻoku ou toe toʻo mai pē he efiafi ni, tui pea mo e ʻamanaki ʻe hoko pē ko e tokoni kiate kitautolu. Pehē ʻa e fakakaukau ni, ko e feituʻu totonu ke fai ki ai ʻetau kumi, pea mo e founga ke fai ʻaki ʻetau kumi. ʻOku ou tui kapau ʻoku ʻi ai ha fiemaʻu vivili, pea kuo pau leva ke tau kumi ki ha ngaahi feituʻu ʻe ala maʻu ai ʻa e fiemaʻu ko ia ke feauʻaki. Pea ko e folofola ko ē ʻoku toʻotoʻo mai ke fai hono vahevahe he efiafi ni, ʻoku konga lalahi ʻe ua. Te ne hanga ʻo tataki kitaua ki he feituʻu totonu ko ē ke ta tomuʻa kumi ki ai. Pea ko hono ua, ko e hā ʻa e founga ke fai ʻaki ʻeta kumi. He ko e ifo pē ʻeta kumi ke maʻu mo ʻilo ʻa e meʻa ʻoku vivili ki ai hota loto mo ʻeta fakakaukau, pea pehē ki heʻetau moʻui. Pea ʻoku huluhulu ia pea mei he tohi ʻa 2 Fakamatala vahe 20, pea mo e veesi 3, pea mo e veesi hono 4, pehē hono fakalea. Pea naʻe manavahē ʻa Sihosafate, pea naʻa ne hanga ia ke kumi kia Sihova, pea ne fekau ke fai ʻa e ʻaukai ki Siuta kotoa, pea naʻe fakakātoa ʻa Siuta kotoa pē ke kole ʻa e tokoni pea meia Sihova. Hanga ʻe he veesi ko eni ʻo tataki kitautolu ki he ʻuluaki konga ʻo ʻetau kaveinga malanga. Ko fē ʻa e feituʻu totonu ko ē ʻoku fiemaʻu ke tau tomuʻa kumi ki ai? Tali ʻa e veesi malanga, ko Sihova. Ko ia ʻa e tokotaha totonu ke tau fuofua kumi kiate ia. Tau tala kiate ia ʻa e meʻa ko ē ʻoku tau kumi ki ai. Tala kiate ia ʻetau ngaahi fiemaʻu. Pea ʻoku ʻi ai leva ʻa e mafai ʻi he ʻOtua ke ne fakatonua mai ʻetau ngaahi feinga kotoa pē. Pea ʻi he ngaahi feinga ʻoku tau fai, te ne hanga ʻo fakaava ʻa e matapā pea mo e faingamālie lelei taha ke ke maʻu ai ʻa e ngaahi fiemaʻu takitaha ko ia. Pea ko e hā leva ʻa e founga ke fai ʻaki ʻeta kumi kia Sihova? Toe tali pē ʻa e veesi he efiafi ni. ʻUluaki, tau kumi ki heʻene folofola. Ko hono ua, tau kumi ʻi he lotu kiate ia. Naʻe ʻi ai ha faʻē mo haʻane tama ʻi ha fonua kominiusi. Ko e faʻē ko eni ko e faʻē Kalisitiane. Pea naʻe feinga maʻu pē faʻē ke fai ʻena lotu ʻi he ʻaho kotoa pē. Pea naʻe maʻu faingamālie ai ʻa e faʻē ko eni ke ne hanga ʻo fakamatalaʻi ʻa e tataki ʻe Mōsese ʻa e fānau ʻa ʻIsileli pea mei he nofo hopoate ki he Kēnani ʻo e talaʻofa. Pea naʻe feinga leva ʻa e fefine he talanoa ko eni ke malava ke mahino ki heʻene tama ʻa e mahuʻinga e fuofua kumi kia Sihova. Falala ki he ʻOtua ʻi he taimi kotoa pē ʻoku ne mateuteu ke ne tokoniʻi ia. Pea fai atu ʻena nofo, fokifā kuo ongo mai ha ongoongo. Kuo kamata ke hū e kau kominiusi ʻi he ngaahi loto fale. Kamata ke nau hanga puke fakamālohiʻi kinautolu. Kaihaʻasi ʻenau koloa. Pea aʻu pē ʻo nau hanga ʻo fakapoongi ʻa e ngaahi fāmili. Ongo mai e ongoongo kuo tailiili e faʻē ko eni. Taʻemamohe. Manavasiʻi ko fē taimi ʻe hūfia ai ʻe he kau kominiusi hona kiʻi ʻapi. Pea hanga leva ʻe he ʻofefine ko eni ʻo fakatokangaʻi. Pea naʻa ne hanga leva ʻo talaange, Mami, ʻoku ke kei manatuʻi ʻa e talanoa kia Mōsese mo Sōsiua pea mo e fānau ʻa ʻIsileli, ʻa hono tataki ʻe he ʻOtua kinautolu. Ka nau ka fiekaia, tokonaki ʻa Sihova. Ka nau ka fieinua, tokonaki ʻa Sihova. Ka nau ka fehangahangai mo e fili, tauhi mo malu moʻui ʻa Sihova. Ke kei manatuʻi nai hoʻo akoʻi au fekauʻaki pea mo e ngaahi talanoa ni? Ne punou e faʻē, pea ne hanga hake pea ne talaange, ʻIo, ʻoku moʻoni pē ia. Ka ʻoku ʻikai ko Mōsese au, pe ko Sōsiua. Ne fāʻofua ʻa e siʻi kaunanga ni heʻene faʻē, pea ne talaange, Mami, ke moʻoni pē koe, ka ʻoku ke ʻilo ha meʻa. Ko e ʻOtua ko ē naʻe tauhi ko ē ki ai ʻa Mōsese mo Sōsiua, ʻOtua tatau pē ia ʻoku ta kei tauhi ki ai. Ko e malu moʻui ko ē naʻe fai ʻe Sihova maʻa Mōsese pea pehē ki he fānau ʻa ʻIsileli, ʻe kei pehē pē ʻene malu moʻui maʻa kitaua. Ko e tokoni ko ē ʻo fafanga pea mo ʻomi ʻa e vai ke inu e fānau ʻa ʻIsileli, ʻe pehē pē tokonaki ʻa Sihova maʻau pea mo au he ʻaho ni. Houʻeiki fanongo, ko e hā ʻa e tuʻunga ʻo e moʻui ʻoku ke ʻi ai? Pea mahalo pē ʻoku ta ongona ʻa hono talaki e moʻoni ʻo e folofola. Pea ko hono taumuʻa ia hangē ko e faʻē ko eni, ke ʻomi e folofola mo hono ngaahi talanoa, ke fai ʻaki hono fakalotoa kitaua, ke tuku ʻetau falala kia Sihova, tau kumi kiate ia. ʻO ʻikai ngata pē he ako ʻene folofola, ka tau talanoa ʻi he lotu kiate ia. ʻO hangē tofu pē ko e siʻi faʻē fita ko eni, pea pehē ki heʻene tama. Pea ko e veesi malanga ʻo e efiafi ni ko e talanoa ʻiloa ki he tuʻi ko ia ko Sihosafate. Pea ʻikai te u talanoa ki he puipuituʻa ʻo e tuʻunga naʻe ʻi ai ʻa ʻIsileli. Ka ko e meʻa ko ē naʻe mahino, ko e taimi ko ē naʻe pekia ai ʻa e tuʻi ko ē ko ʻAsa, naʻe hopo hake leva ʻa hono ʻalo, ʻa Sihosafate, ke ne hoko atu ʻa e tataki ʻa ʻIsileli. Pea ʻoku tala mai leva ʻe he fakakaukau ko eni, ko e taimi ko ia naʻa ne hoko ai ko e tuʻi pea ne aʻu ki hono taloni, ko e fuofua meʻa ē naʻa ne hanga ʻo fai he vahe 17 ʻo e tohi ko ia ʻa 2 Fakamatala Meʻa Hokohoko. Tala mai naʻa ne kumi kia Sihova. Pea koeʻuhi ko ʻene kumi ko ē kia Sihova, naʻe ʻiate ia leva ʻa Sihova. Pea sio e tuʻi ni ki he ngaahi lelei ko ē ʻo e kumi ki he ʻOtua, ʻo e fakamuʻomuʻa ʻa e ʻOtua, pea mo e muimui ki he founga ʻa e ʻOtua. He ko e ngaahi faleʻi mo e ngaahi akonaki kotoa pē he folofola, ko e ngaahi akonaki mo e ngaahi faleʻi lelei taha ia te ke maʻu. Pea ʻi he aʻusia ko ē ʻe he tuʻi ni ʻa e lelei ko ē ʻo e kumi kia Sihova, naʻa ne hanga ʻo ui e kau mātuʻa, pea naʻa ne hanga ʻo fekauʻi, mou ʻalu ki he kolo kotoa pē, ʻoua naʻa toe ʻi ai haʻamou meʻa ʻe fai, ka ko hono akoʻi ʻa e folofola ʻa Sihova. Pea ko e meʻa ē naʻe fai ʻe he kau mātuʻa, kau taulaʻeiki, naʻa nau ʻalu pea nau hanga ʻo akoʻi ʻa e folofola ki he kakai kotoa pē ʻo Siuta. Hanga ʻe he tuʻi ko eni ʻo ʻiloʻi ko e founga lelei taha pē eni ke tataki ʻaki hono puleʻanga mo e fonua, ko e tataki ʻaki e founga ʻa Sihova. Pea ko e lelei taha pē ia. Tupu hake ʻa e kiʻi fānau ʻe toko hiva. Pea ko e vāhenga e tangataʻeiki naʻe paʻanga pē 17 he uike. Ka ko e meʻa ko ē naʻa ku hanga ʻo fakatokangaʻi, ko ʻene foki ange, ko ʻene aʻu ange pē ki ʻapi he ʻaho vahe, kuo ne ui leva kimautolu e fānau pea mau hahaʻo pē ʻi he tafaʻaki. Pea toʻo hake leva e kiʻi sila ʻo ne ʻoange ki heʻemau faʻē. Pea ko e ʻuluaki meʻa ko ē naʻa mau fai ki he kiʻi sila ko eni, ko e ʻuluaki toʻo ʻa ʻemau vahe hongofulu. Hanga ʻe he tamai ko eni ʻo feinga ke akoʻi kimautolu ko e founga eni ʻa Sihova, ko e fakahinohino eni ʻa Sihova, Pea ʻoku fiemaʻu ia ke ʻoua naʻa mau toe fanongo ki ha toe founga, ka ke mau muimui pau ki he founga ʻa Sihova, he ko e founga lelei taha pē ia. Kiʻi tola ʻe 12, ʻe 17 ko ia. Ko eni ʻoku ou aʻu ʻo hoko ko e sevāniti ʻa e ʻEiki. Falala e tamai ko eni ke langa homau kiʻi fāmili ʻi he folofola pea mo e founga ʻa e ʻOtua. Ko ʻeku malanga atu ko eni, ʻoku lolotonga faingataʻaʻia atu e tangataʻeiki ko eni ʻi he mohenga e mamahi. Kimuʻa pē ke u ʻoatu e polokalama ni, kuo u maʻu e tala, Sione, lotu mai maʻa ʻIoane, fuʻu faingataʻaʻia lahi. Ka hopo mai e pule ʻa e ʻOtua ki he tamai ko ē, ʻoku ou fakafetaʻi kia Sihova. Hane ʻomai ha tamai pehē ke ne fai hono namoaʻi ʻemau moʻui, ke mau nofo ki he folofola ʻa e ʻOtua, ke fai hono ʻohake kimautolu, ke mau falala ki he folofola ʻa e ʻOtua. Ko e founga lelei taha pē ia kiate kimautolu ʻi he hala fononga ʻo taimi. Pea ko e founga tatau pē ia naʻe fai ʻe he tuʻi ko eni ko Sihosafate. Naʻa ne fekau atu ʻene kaumātuʻa, mou ʻalu, taha pē ngāue ke mou fai, ko hoʻomou akoʻi ʻa e founga ʻa Sihova. Houʻeiki fanongo he houa ko eni, ko hai ʻoku ke fanongo ki ai? Ko e founga nai ʻa hai ʻoku ke tulitulifua ki ai? Ko e fehuʻi fakahangatonu ia ʻoku ou fie hanga ʻo ʻoatu he efiafi ko eni. He ʻoku ʻi ai ʻetau ngaahi fiemaʻu vivili takitaha. Ko fē leva ʻa e feituʻu kuo ke fili ke ke kumi tokoni pea mei ai? Naʻa ko e folofola efiafi ni, ʻomi totonu maʻau pea mo au, ke ta ʻiloʻi ʻa e feituʻu totonu ke ta tomuʻa fekumi ki ai ʻi he taimi ʻoku hoko mai ai ha fiemaʻu he folofola, ʻi he fiemaʻu he fonongaʻanga ʻo taimi. Taimi pē naʻa ku maʻu ai ʻa e fetuʻutaki ko eni, naʻa nau hanga ʻo ʻomai pea mo e tā e tamai ko eni. Naʻa ku ala atu leva ki he screen e telefoni. Pea hangē pē ʻoku ou tuʻu ʻi he tafaʻaki mohenga ʻo e tamai ni, pea naʻa ku hanga ʻo ʻohake ia ki he ʻOtua ʻi he lotu. Kumi kia Sihova. Ko ia pē ʻa e tokotaha ʻoku ne mafeia ke ne hanga ʻo talia, ke ne fakaava e matapā ʻo e faingamālie ke feau ai ʻeta ngaahi fiemaʻu takitaha. Hono ua e kole, ʻa e founga ke tau kumi ʻaki kia Sihova, ʻoku ʻikai ke ngata pē ʻetau kumi heʻene folofola. Talamai kumi kiate ia ʻi he lotu. Tau kumi kiate ia ʻi he lotu. Pea neongo pē tūkunga ʻoku tau ʻi ai ʻi he houa ko eni, hangē ko e fakatalanoa kuo u fai, Hangē ko ʻetau anga maheni. Ko e maʻa hake ʻaho ʻoku tau fakamoʻui ʻa e TV mo e letiō. Tokua ko ʻetau fakaʻamu ke ʻilo pe ko e toko fiha nai kuo puke ʻi he Kōviti 19 ʻi he ʻaho takitaha. Toko fiha nai kuo mole ʻenau moʻui, koeʻuhi ko e faingataʻa ko ē. Pea neongo pē ko e tūkunga ia ʻo e moʻui he ʻaho ni, ko e hā nai e lahi e taimi ʻoku tau fakamoleki ke tau kumi kia Sihova ʻi heʻetau lotu? Talanoa mālie e talanoa ni. ʻOsi ko ē kumi ʻa e tuʻi ni mo Siuta kotoa ki he ʻOtua ʻi heʻene folofola pea mo e lotu. Talamai naʻe fanongo ʻa Sihova ki heʻenau kumi. Pea ne fekau kinautolu ke nau ʻalu, pea tuʻu ʻo fehangahangai pea mo e fili. Houʻeiki fanongo he houa ko eni, ʻoku ʻikai ke fiemaʻu ia ke tau hola takai holo mei hotau palopalema. Ko e fiemaʻu ia ke tau tuʻu ʻo fehangahangai mo e faingataʻa mo e palopalema kotoa pē te tau fehangahangai mo ia ʻi he moʻui ko eni. He ko e founga pē ia te tau toki ʻilo ai ʻa e ʻOtua lahi ʻoku tau tauhi. ʻI he taimi ko ē tali lotu ai ʻa e ʻOtua ki heʻetau kole mo ʻetau lotu ʻo ui tokoni kiate ia ʻi heʻetau fehangahangai pea mo e ngaahi faingataʻa takitaha ʻi heʻetau moʻui. Kapau te tau hola holo koeʻuhi ko e ngaahi palopalema, te tau ʻilo fēfē ʻoku lahi ʻa e ʻOtua? Ko e founga pē te tau ʻilo ʻoku lahi ai e ʻOtua ʻoku ta tauhi, ʻi he taimi ʻoku ta tuʻu ʻo mamata kae tau ʻa Sihova maʻau pea mo au. Pea ko e folofola pē ia ʻa e ʻOtua. Mou ʻalu ʻo tuʻu fehangahangai pea mo e fili, pea mou tuʻu ko e anga ia ʻo e fakalea, ʻo fakalongo pē kae tau ʻa Sihova maʻa kimoutolu. Houʻeiki fanongo, ko e taimi ia ʻoku tau kumi ai ki he feituʻu totonu. Ko e taimi ia ʻoku tau ngāueʻaki ʻa e founga ke kumi kia Sihova ʻi heʻene folofola mo ʻetau lotu, ʻe fakaofo ʻa e tali lotu ʻa e ʻOtua pea maʻau pea mo au. Fekau ke nau ʻalu ʻo tuʻu, pea nau fakalongo kae tau ʻa Sihova. Houʻeiki fanongo, ʻikai ke ʻi ai ha tuʻu noaʻia ia he malaʻe tau. Ko e malaʻe tau ia kuo pau ke te toʻo meʻatau ke fehangahangai ʻaki pea mo e fili. Ka ko e tau ʻa Sihova ʻoku fakaofo, he ko e meʻa ko ē ʻoku taʻemalava, ʻoku malava ia ʻe Sihova. Ko e hā nai ha fili kuo ke fehangahangai pea mo ia ʻi he houa ko ē? Kuo ʻi ai nai ha faingataʻa, kuo ʻi ai nai ha palopalema ʻoku ke fehangahangai pea mo ia ʻi he houa ko eni? Kuo ke kumi nai ki he feituʻu totonu, ʻo hangē ko e folofola he efiafi ni ʻa Sihova? Kuo ke kumi nai ʻi he lotu? Kuo ke kumi nai ki heʻene finangalo, ki hono finangalo ʻa e folofola, kae lava ke ne fakaava e matapā pea maʻau pea maʻaku? Taimi naʻe aʻu atu ai ʻa Spafford ki he feituʻu ngalingali ko e kongatahi ia naʻe fepaki ai ʻa e vaka, naʻe folau ai hono uaifi mo ʻena kiʻi fānau ʻe toko fā. Pea ʻi he fepaki ʻa e vaka ko eni ʻo ngoto e vaka naʻe folau ai hono kiʻi fāmili. Naʻe moʻui pē ʻa e uaifi pea ne aʻu ki ʻIngilani. Naʻa ne taaʻi ai e mākoni kia Spafford ʻi ʻAmelika. Pea ko e mākoni naʻe foʻi lea ʻe ua pē. Naʻe peheni ʻa e fakalea e mākoni: Spafford, sail alone. Pe ko hono toe fakalea, hao tokotaha pē. Mate kiʻi fānau ʻe toko fā. Kanoniʻaki, vela ʻenau pisinisi. Pea toki folau mai ʻa e uaifi ko eni mo e kiʻi fānau. Pea ko eni, kuo nau mate kotoa. Pea ko e taimi ko ia naʻe folau mai ai ʻa Spafford ke folau ki ʻIngilani ke kau fakataha pea mo hono uaifi. Pea ko ʻene fakafuofua tokua, ko e konga tahi eni naʻe hoko ai e fakatamaki. Pea naʻa ne hanga leva ʻo faʻu ai ʻa e himi ko eni: Ka melino mo nonga hoku loto, pe nunu ha faingataʻa. Neongo pe ko e hā ha meʻa ʻe hoko, ka kuo ke ako mai ʻa e hala. Melino ʻa e loto, ʻe nonga pē ʻa hoku loto. Neongo ʻa Sētane mo e ʻahiʻahi, neongo pē hono mamahi, tuku pē ke u falala mo pīkitai ki he meʻa kuo ke ako mai. Ko e ngaahi lea ʻo ha tokotaha kuo ne aʻu tonu ki he feituʻu totonu ke tau kumi ki ai ʻa e ʻOtua. Faingataʻa pe faingofua, te u nonga pē, he ko koe pē kuo ke hanga ʻo akoʻi au ki ai. Pea ʻoku ou lea ʻaki ʻa e aʻusia tatau. ʻIkai ke u ʻilo pe ko e hā e meʻa ʻe hoko ki he tamai ko eni ʻi heʻene mohenga, ʻi he mohenga e mamahi. Pea kapau ko ha houa mo ha taimi ke ne tatau mai ai, te u lea fakataha pē mo Spafford. Te u nonga pē. Te u fiemālie pē. He ko ia pē kuo ke hanga ʻo akoʻi ʻaki au. Fēfē nai koe? Fēfē nai au? Fēfē nai e tuʻunga ʻoku ʻi ai hota kiʻi fāmili he efiafi ko ē? Naʻa kuo hoko ʻa e folofola he efiafi ko eni ke ne toe hofongi mo fakaʻāki kitaua. Ta foki ki he feituʻu totonu ke ʻave ki ai hota faingataʻaʻia ʻi heʻetau kumi ki heʻene folofola mo fakamoleki haʻatau taimi ʻi he lotu. Te ke tali nai mo ho fāmili he fakaafe ʻo e efiafi ko ē? Naʻa kuo hanga he Kōviti 19 ʻo tātāpuni e ngaahi matapā, kae ʻomi ha faingamālie maʻau mo ho fāmili, ha faingamālie maʻaku mo hoku fāmili, ke tau fakamoleki ha taimi ke tau kumi kia Sihova ʻi he ako ʻene folofola, pea mo e lotu kiate ia. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ʻoku mau fakamālō atu ki he folofola he efiafi ko eni. Mau fakamālō atu ki he fakahinohino kuo ke hanga ʻo ʻomai. Pea mahalo pē ʻoku ʻi ai ha ngaahi fāmili nau fehangahangai pea mo e faingataʻa. Pea hangē ko ē kuo ngata māmani ki heʻenau moʻui. Pea hangē ko ē ʻoku ʻikai ke nau toe ʻilo ko e hā e meʻa ʻe fai. Kae mālie akonaki he houa ko eni. Tuku ā ke mau kumi atu ki he ʻAfiona. Mau kumi he ako hoʻo folofola. Mau kumi he lotu kiate koe. He kuo ke mateuteu ke ke talia ʻemau ngaahi kole kotoa pē. Fakamonūʻiaʻi mai hoʻo folofola, pea ke hoko ia ko ha maama mo ha tūhulu ki heʻemau fononga ʻoku fai, pea mei taimi ki ʻitāniti. Kelesi hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko hotau Tamai, feohi pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ke ʻiate kitautolu maʻu ai pē ia ʻo nā hili, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Mālō muʻa hoʻomou meʻa mai, ka mou poʻuli ā.